Hello, laengz zingh camv oc mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi naaiv yie oix faaux naaiv daaih waac zuqc mbuo mienh muoz nziaauc gorngv i joux waac, nziaauc hnangv lorqc. Mv baac ih hnoi yie mingh mbuo naaiv deic-bung naaiv lungh bieqc mbiungc, bieqc mbiungc hlo nyei lorqc. Yie mbuo yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv deix ih hnoi naaiv yiem ndiev Naamh Maengc Bung naaiv, ninh mbuo haiz janx-zei ninh gorngv cuotv wuov TV wuov, gorngv deix mbiungc hlo gorx nor. Ih hnoi faaux naaiv daaih zuqc mbuo mienh muoz nziaauc gorngv i joux waac oc. Mbuo doqc sou naaiv se mbuo gorngv kaeqv sou naaiv. Kaeqv sou naaiv wuov maaih mbuo doqc daaih ih zanc yiem lunc mbuo lunc naaiv baan naaiv, mbuo doqc naaiv deix kaeqv sou naaiv se ba'lienh ninh mbuo fin-saeng oc, ninh mbuo fiev daaih, ninh mbuo fiev jienv naaiv, fiev daaih nzueic gorx aqv. Mbuo hiuv duqv doqc aac, doqc wuov zoux wuov zaangh mbuo zungv hiuv duqv doqc zieqv duqv haaix nor, zuotc nzuih hnangv. Baac ninh mbuo fiev duqv norm norm nzueic. Ih hnoi faaux naaiv daaih zuqc mbuo mienh muoz hoqc fiev, hoqc fiev mangc gaax fiev duqv benx fai mv benx. Mv baac mbuo doqc wuov janx-zei sou naaiv, mbuo nanv janx-zei banv naaiv se nanv hoqc fiev duqv nyei. Nor janx-zei banv nyei mbuo fiev duqv hnangv baac nongx wuov nanv wuov mienh banv, mienh banv hnangv naaiv nor naaiv, se fiev gaax duqv fai mv duqv, fiev gaax nzueic benx zieqv duqv fai mv duqv. Mv baac ih hnoi faaux naaiv daaih oix fiev mbuo mienh nyei, mbuo mienh nyei, mbuo saauv wuov, saauv yietc wuov, 135960 naaiv, saauv naaiv deix naaiv, cuotv hoqc fiev mbuo fiev hoqc, mbuo fiev heh wuov deix wuov hnangv oc. Hoqc fiev, fiev daaih mangc gaax fiev duqv benx fai mv benx, fiev zien fai mv zien. Gaax mv zien nor mienh muoz dorh nzoih mbuox jiex yie, mienh muoz mv janv oc. Ih hnoi naaiv yie hoqc wuov fiev oc. Cuotv hoqc fiev naaiv mbuo fiev ninh yiem heh wuov deix wuov oc. Yie fiev wuov yietc taux wuov 10, liuz taux yangh 10 mingh taux wuov 20. Fiev wuov 10, 20, 30, 40 naaiv buov naaiv se gaax haaix nor fiev oc, mienh muoz dorh nzoih mbuox jienv yie naaiv. Baac zanc mienh banv naaiv mv haih nanv, nanv nor hnangv janx-zei banv nor yaac fiev mv duqv benx. Nanv zaqc yaac fiev mv haih fiev mv duqv benx oc. Naaiv yietc wuov mbuo gorngv ih, ih nor wuov. Yietc waeqc naaiv. Hnangv deix nyungc fai mienh muoz taux l, l, i waeqc naaiv nor oc mienh muoz. I waeqc taux saan. Saan hnangv naaiv wuov oc, mbuo mienh wuov. Saan yaac nor fiev mienh muoz buo waeqc nor deix. Saan naaic, suc, uv, luqc. Ciqv. Baac, baac. Ciqv baac, luqc ciqv baac. Jouv, juov nor waac, jouv. Sic. Sic naaiv se 10 wuov oc mienh muoz. Mienh muoz maaih duqv 10 nyei fai? Hoqc fiev, fiev duqv nzueic oc, fiev duqv benx naaiv. Ih, lc, saan, suc, uv, luqc, ciqv, baac, jouv, sic, sic 10. Fiev taux sic yiqc, fiev naaiv 11 mangc gaax ninh nor fiev mienh muoz. 11 hnangv mv baac zorqv norm gamh jienv norm norm nor benx 11 lorh. Sic, sic lc. Sic lc, sic saan, 13 wuov oc. Sic saan, sic uv, 15. 15. Sic luqc. Sic luqc, 16. Sic ciqv, sic ciqv, 17. 418. Si jouv. 19. Taux 20 oc mienh muoz, naaiv hitv naaiv. 20 naaiv ninh hnangv fiev. 20 zorqv norm, zorqv norm gamv jienv 10 norm benx 20 lorqc. 20. 20. 20 naaiv. 20. 21. 21 naaiv ninh hnangv fiev mienh muoz. Norm nyic oc, mbuo zorqv norm nyic, gamv jienv norm ziepc, thêm norm yietv ga'ndiev, thêm norm yietv ga'ndiev ninh nor fai? Gorngv nyic. Ziepc, yietv, 22 naaiv. Nyic, ziepc, nyic, 22. Hnangv mv baac mbuo doqc ndau mbuo mienh kaeqv sou naaic, mbuo doqc se doqc za'zaaix njiec, mbuo fiev za'zaaix njiec oc. Hnangv ndau wuov Janx-Kaeqv wuov, Zong-Guoqv Janx wuov, hnangv ninh mbuo fiev naaiv 22 lorz ninh yaac fiev hnangv nor. 21, 22 naaiv ninh yaac fiev hnangv nor, ninh fiev gauh gangh nzangc oc, ninh se fiev daaih hnangv nor. Nyic, ziepc, nyic hnangv nor. 22 ninh fiev hnangv nor. Maaih wuov ziepc, ziepc nyic, ziepc yietv naaiv deix ninh yaac fiev hnangv nor. Ziepc, nyic, ninh fiev hnangv nor, ninh fiev gauh gangh nzangc, ninh se fiev hnangv nor oc mienh muoz. Naaiv wuov Janx-Kaeqv nor ninh fiev hnangv nor, ninh fiev gauh gangh daaih, doqc 22, 12. Maaih mbuo doqc yaac doqc hnangv nor oc, doqc naaiv za'zaaix njiec mbuo yaac fiev hnangv nor, ziepc, nyic, ziepc nyic hnangv nor. Hnangv mv baac naaiv, ih zanc koi maiv gaax Janx-Kaeqv ninh mbuo se doqc yangh naaiv yietc, yietc taux, doqc naaiv deix naaiv nzangc naaiv se doic mbuo nyei fai mv doic waac. Naaiv mbuo heuc i, lv, san, sux, u, luqc, ciqv naaiv, ga'naaiv doqc se hnangv mbuo mv hnangv. 一， 一， 二， 二， 三， 三， 四， 四， 五， 五， 六， 六， 七， 七， 八， 八，八，八， 八， 八。Taux nduoh naaiv maiv gaax doqc. 九， 九，九， 十， 十。 Ziepc naaiv ninh heuc 十, heuc 十. 11 maiv gaax doqc mienh muoz. Mienh muoz maaih duqv zien nyei fai? Fiev daaih nangh mv nzorc mv mangc mv zien oc. Baac zien deix. Taux wuov 11 naaiv kang maiv gaax doqc oc mienh muoz. 11 naaiv ninh mbuo heuc 11， 11， 12， 13， 13， 13， 15， 15， 16， 16， 17， 17。 18， 18， 18， 19， 19， 19， 20， 20， 20， 20, 20. Nzuih fiev naaiv hnamv baac naaiv ninh gamv naaiv ninh se gamv jienv naaiv waac. Naaiv 20 se ninh zorqv wuov i, nyic naaiv, jiuc jienv norm ziepc naaiv, Da'betc nyeic ziepc, hnangv faah ziepc nor zorqv norm faam, saam naaiv jiuc jienv norm ziepc naaiv, se benx faah ziepc. Faah ziepc yietv naaiv mbuo zorqv fiev hnangv nor, saam, sic, taux i, faah ziepc yietv oc. Nzunc fiev faah ziepc yietv naaiv ninh fiev daaih hnangv nor. Mv baac mbuo naaiv yie ganh buatc daaih hnangv nor, nziex gorngv hnangv nor, naaiv nziex mv zeiz mv bei mienh muoz buatc lorz mienh muoz mbuox tengx jiex oc. Hnangv faah ziepc faam nor mbuo fiev nor, faah ziepc faam, faah ziepc faam. Mv nzunc yie fiev taux wuov yaac wuov mbuo nyei yietc kang yietc kang oc, ziepc, nyic ziepc, faah ziepc, feix ziepc naaiv ninh hnangv nor fiev oc. Naaiv mbuo zorqv fiev hnangv nor, faah ziepc, feix ziepc sai mbuo yaac zorqv wuov, suc wuov, suc, feix ziepc mbuo gapv jienv norm sic naaiv. Ziepc naaiv, ziepc, ziepc naaiv taux luoqc ziepc, luoqc ziepc, cietv ziepc, cietv ziepc, fiev nitv deix doic, betv ziepc, betv ziepc, juov ziepc, juov ziepc. Maaih 100 oc, 100 naaiv hnangv nor fiev mienh muoz, 100, i mbaaic, i mbaaic nor wuov, janx domh ziuh nzangc nor heuc i mbaaic. Mbuo 100 mbuo se fiev i, i baqv, i baqv, i baqv. Fiev hnangv nor fai? Fiev hlo diex oc mienh muoz, yie fiev hlo diex bun mienh muoz mangc. I baaic. I baaic, 100 naaiv i baaic. Ai baaic, 200 naaiv heuc ai baaic oc, i baaic. 100 naaiv heuc i baaic. Mbuo mangc gaax naaiv ninh doqc faah ziepc, ziepc, nyic ziepc, faah ziepc, feix ziepc daav mingh se ninh hnangv nor doqc oc. Naaiv kang naaiv se jangx ziepc mingh, ziepc mbuo, ziepc naaiv, ziepc nor heuc xí nor, xí. Taux nyic ziepc, nyic ziepc yaac ndaamv mienh muoz, nyic ziepc naaiv kang naaiv oc. Nyic ziepc naaiv. Ai xí, faah ziepc. San xí, feix ziepc. Suv xí, hmz ziepc. Uv xí, luoqc ziepc. Liouh xí, cietv ziepc. Qi xí, cietv ziepc taux betv ziepc. Betv ziepc naaiv norm se fiev gau gapv oc, naaiv mv benx betv aqv. Taux betv ziepc, betv ziepc nyei fiev naaiv oc mienh muoz. Betv ziepc. Juov ziepc. 100. 100 naaiv, doqc naaiv oc. Betv ziepc. Baav xí, juov ziepc. Ziouc xí, 100. I baaic, 100 naaiv heuc i baaic. Mienh muoz, laengz zingh camv mienh muoz duqv mangc yie kang video naaiv. Mienh muoz buatc kuh mangc deix lorz mienh muoz jangx jienv gie đăng ký oc, subscribe ga'ndiev video wuov, juoz comment oc, mangc gaax haaix dorngx mv ziex lorz mienh muoz mbuox jiex yie oc. Laengz zingh camv oc, duqv buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic kang video oc. Laengz zingh camv.